Kde? Pavi tuto. Tam si spadol? Čo sa tam stalo? Tam si sa postavil, hej? A? Si sa pošmykol? Tu si spadol na koberec. No, lebo tam sa sedí, že? Áno? Tu na koberec? Tu na koberec si spadol? Lebo si sa tam postavil, že? A tam sa nesmie stať. Na hlavu si spadol. Na nohu, hej, noha sa ti pošmykla. A si spadol. Čo to hučí? Nič to nehučí. Ale tu si sedel na gauči, že? Tu si sedel, si sa postavil a si spadol. Hej, aj tu si sa kopol do toho. Keď si padal, si sa dokopol a si spadol. Hej, tak noha, tak ti noha išla dopredu, že? Tak si zakopol a si spadol na nohu? Áno. Tu do toho si spadol? Tam si chcel sedieť, že? Kde? Tu dole? Tu dole si spadol. No, tam si tiež zakopol. Si sa postavil, si sa potkol a si spadol. Lebo tam nebola doska, že? Ktoré? Toto to je? No, tam nebola doska, si tam šlapol a si spadol. Tam na koberec si spadol?